מוצאי שבת פרשת במדבר תשע"ג. וואך איז עס די תורה הקדושה שטייט וידבר השם אל משה במדבר סיני באוהל מועד באחד לחודש השני בשנה השנית לצאתם מארץ מצרים לאמר איז די בעל הטורים זאגט אויפן ארט לומר צו זאגען אם אין אדם עושין עצמו כמדבר אז א מענטש מאכט זיך נישט אזוי ווי א מדבר אינו יכול לידע תורה ומצוות קען ער נישט וויסען תורה ומצוות. לכאורה וואס איז די קשר פון די צוויי זאכן? מקדים זיין, די זיידע פון סנהג נח פטריה ברענגט אראפ דא אין די פרשה אין אנהייב, זאגט ער שטייט וישב במדבר סיני באוהל מועד לאמר, געווענליך אז מען פרעגט איינעם צו ווי ער וואוינט זאגט ער דעם פרט המקום און כלל המקום, פופציגסטע גאס, בארא פארק, ברוקלין, ניו יארק, אמעריקע. און דא שטייט פארקערט, במדבר סיני באוהל מועד לאמר, ערשט די מדבר נאכדעם דעם פרט המקום, פארוואס איז דאס אזוי? פארענטפערט ער זיי צו סימני אויף דעם אופן. ער ברענגט אראפ די ספר אור המאיר זאגט אויפן פסוק הכן בחוץ מלאכתך והסדה בשדה לך אחר בנית ביתך, פסוק אין משלי. זאגט ער ס'דא אסאך מענטשן וואס זיי ווילן דאווענען מיט כוונה, נאכדעם ווען זיי ענדיגן די ארבעט און קומען אריין בית מדרש, אבער זיי קענען נישט, פארוואס? ווייל א גאנצן טאג זענען זיי עוסק אין זייער פרנסה און די געשעפטן, און במילא זאגט ער ס'איז שווער זיי אריינצופאלן אין דאווענען אנע מחשבות זרות. דהיינו, ווייל די, זאגט ער, וואס נעמט זיך די סיבה פון דעם? די סיבה איז ווייל ווען זיי זענען אינדרויסן אין די געשעפטן האנדלען זיי האנדלען זיי אן יראת שמים, במילא איז ווי קען מען פלוצלינג אריינקומען און דאווענען ווי ס'דארף צו זיין מיט ריכטיגע כוונות? אבער טאמער זאלן האנדלען אין די געשעפטן ווי ס'דארף צו זיין מיט יראת שמים, במילא זאגט ער איז נאכדעם קענען זיי אריינקומען און דאווענען ווי ס'דארף צו זיין מיט ריכטיגע כוונות, די דיבור ווערט אנגערופן בית ווייל די אותיות איז אבנים און ווען מ'איז מסתכל ווערט די בית הכן בחוץ מלאכתך אז מ'וועט זעהן אינדרויסן וועסטו אויכעט האנדלען מיט יראת שמים והסדה בשדה ובנית ביתך ווען עס קומט אריין בית מדרש וועסטו קענען דאווענען ווי ס'דארף צו זיין ממילא ווערט דער פארענטפערט מיט דעם במדבר סיני דאס זעהן ווען דו ביסט אינדרויסן אין מדבר סיני זאלסטו האבן די ריכטיגע כוונה במילא אוהל מועד לאמר וועסטו קענען רעדן דברים שבקדושה. מיט דעם קען מען זאגן, מיינט דאס טאקע די בעל הטורים אז זאגט אז אז דו מאכסט זיך נישט קיין מדבר, דאס הייסט אז אין מדבר זעסטו נישט זיך צו פירן ווי ס'דארף, במילא קענסטו נישט אנקומען צו תורה ומצוות ווען דו קומסט אריין אין בית מדרש. מען קען זאגן די פשט פונעם זיידן גייט אהין און צוריק, דהיינו פונקט אזוי ס'שטייט ונתנו גייט אהין און צוריק ווען מען גיט צדקה איז רבונו של עולם גיט צוריק, דא אויך איז די זאך אזוי, אז א איד וויל וויסן וויאזוי קען ער טאקע צוקומען אז ווען ער איז אין מדבר ווען ער איז אין די דרויסעדיגע געשעפטן זאל ער זיך פירן ווי ס'דארף זיין מיט תורה שמים, אז ווען ער זיצט אין בית מדרש און זיצט און ער לערנט און ער לערנט ארויס די הלכות, ער איז זיך קונה תורה און מוסר און יראת שמים, און במילא ווען ער גייט צו די ארבעט און ווען ער איז אין די דרויסעדיגע וועלט פירט ער זיך אויך אזוי ווי ס'דארף צו זיין, במילא קומט דאך יעצט אויס אז דאס גייט עס אריין ווען ער איז אין אוהל מועד. ווען ער פירט זיך אין אוהל מועד, דאס ברענגט אז ווען ער זיין אין די מדבר וועט ער אויכעט פירן, איז במילא הא בהא תליא, אי ווען מ'איז אין מדבר דארף מען פירן מיט יראת שמים ברענגט עס אז מ'זאל קענען אין בית מדרש די ריכטיגע כוונות, און אי ווען מ'איז בית מדרש דארף מען מאכן די ריכטיגע כוונות און מ'זאל זיך אויסלערנען ווי א איד דארף זיך פירן, אז ווען ער גייט צוריק אריין אין די מדבר אין די דרויסענדיגע וועלט זאל מען אויכעט דערקענען אז ער פירט זיך אין אייניג, במילא איז דאס איז די פשט איז אז ווען מען קומט אויף דעם מדבר גייט עס ביידע וועגן. מען קען צוזאגען די וועלט זאגט א פשט איז אז פארוואס איז במדבר ווייל א מדבר איז א מקום הפקר און וויבאלד ס'איז א מקום הפקר קומט דאך יעצט אויס אז יעדער קען זוכה זיין צו די קרוין פון די תורה ס'איז אפען פאר יעדן איינעם אזוי זאגט די וועלט די פשט. מען קען זאגן נאך א פשט איז. מען האט גערעדט דא מיט ר' משה שייע קרענקל זאל לעבן, האט ער גערעדט וועגן דעם ענין פון חינוך, ער איז עוסק אין חינוך מיט קליינע תינוקות של בית רבן, איז על כל פנים ס'איז א גאנצע שמועס נישט יעצט אריינצוגיין, אבער על כל פנים די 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 תוכן דערפון איז געוועזן איז אז מען דארף זען אז מען זאל חנוך לנפש יעקב אז אפילו קינדער וואס בכלומפערשט מען רופט זיי שוואכערע אדער זענען האבן נישט עפעס אזוי שארפע כשרונות אז מען זאל זיי קענען אויכעט אויף א וועג ארויפברענגען דרך המלך. זאלן לערנען, מען דארף וויסן וויאזוי מיט זיי אומצוגיין, זיך אפצוגעבן מיט די ריכטיגע טיפול, מיט די ריכטיגע ווארעמקייט, קען מען זיי אויכעט קונה זיין אויף זייער דרך. ממילא קומט דאך יעצט אויס, ס'איז ידוע אז אין א מדבר איז נישט געווענליך א פלאץ ווי ס'וואקסט, ס'איז דא פעלדער, פלעצער און אנדערע קלימאטן, אנדערע פלעצער וואס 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 ס'לאזט זיך גרינגער פלאנצן פירות און געוויקסן און פרוכטן און אזוי ווייטער, אבער א מדבר געווענליך איז שממה איז נישט אלעמאל אזוי פאסיג, פון דעסטוועגן זעט מען היינטיגע וועלט, מען זעט אין ארץ ישראל היינט, צו אין אנדערע פלעצער אין וועלט, אז מען טוט עס מען באוואסערן ווי ס'דארף, מען ברענגט אריין די וואסער, די טעכנאליג, ס'איז דא אופנים וואס מען קען. אפילו מאכן א מדבר ס'זאל שפראצן, ס'זאל זיך דערקענען אז מ'ווייסט גארנישט ס'איז א מדבר געווען אמאל, אז ס'וואקסט שיינע הייזער, מ'קען בויען מיט שיינע פעלדער, מיט שיינע געוויקסן, ס'איז דא ברוך השם די יכולת, און דאס איז די פשט וואס ער וויל זאגן, איז אז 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 אפילו אין א מדבר, איר וואלסט דאך געוואלט מיינען אז דער פון די מדבר וועט נישט ארויסוואקסן, קען מען מאכן וואקסן, אזוי אויך האט יעדע אידיש קינד, אז מען ווייסט נאר דעם ריכטיגן צוגאנג ווי צוצוקומען צו זיין הארצן און אים צו מקרב זיין, קען מען יעדן איינעם ארויפפירן אז ער זאל קענען קונה זיין תורה מצוות און מידות טובות, עס איז אפן די תורה פאר יעדן איינעם, דאס קען מען זאגן פשט. נאך א זאך קען מען זאגן, אז אמאל מאכט זיך אז א וועלט איז זייער פארדארבן, די שטאט, די סביבה, ס'איז א געפאלענע סביבה, ס'איז געפאלענע מענטשן, און דאס, זאגט דער רמב ם, וואס טוט מען אזא צייט, זאגט ער, מען זאל ארויס גיין אין מערות, אין מדבריות, מען זאל זיך אפזאנדערן פון די וועלט אז מען דארף האבן, און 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 עוסק זיין אין תורה, נישט ווערן נתפעל, אז מען קען נישט דארטן אין יענעם מקום זאל מען אפילו אנטלויפן. איז דאס לערנט אונז אויכעט א מענטש, אז א מענטש דארף האבן די כח אז ווען ס'פאדערט זיך זאל ער זיך מאכן אזוי ווי ער גייט אריין אין מדבר, אדער ער מיינט ממש צו גיין אין מדבר אזוי ווי דער רמב ם זאגט, אדער אפילו אין א קען אז ער קען נישט ממש פיזיש גיין וואוינען אין א מדבר אז ס'איז נישט פראקטיש, אבער על כל פנים אפילו אין דעם פלאץ ווי ער געפינט זיך, ער זאל זיך אפזאנדערן אויב ער מוז, אויב דער מצב איז אזא מצב, און זאל נישט ווערן נתפעל פון די דרויסעדיגע גאסן און דאס, און ער זאל טוען גדרים וסייגים אז ער זאל זיך קענען האלטן און פירן. אויפן וועג ווי ווי ס'דארף צו זיין, און מען ווייסט דאך אין כמה כמה דורות, איז האבן מיר פריער געשמועסט ווען ס'איז געווען כמה גדולי ישראל, כ'גיי נישט אריין אין די מעשות אבער ס'איז ידוע אין אלע דורות איז געווען גדולי ישראל זענען נישט געבוירן מיט גוטע קעפ, אבער די התמדה און די רצון האט זיי געברענגט און זענען אויסגעוואקסן גרויס ווייל תורה מאכט זיי גרויס. די זעלבע זאך טרעפט מען אויכעט אז ס'איז אמאל געווען מענטשן וואס זענען נישט געווען אין א סביבה פון תורה, אונטער די קאמוניסטן איז געווען איינער הרב קראקעוויטש איך געדענק נישט וואס הרב ברוינשטיין האט געברענגט זיינע כתבים פון רוסלאנד מיט דרייסיג פערציג יאר האט געמאכט א שיינעם פירוש אויפן ירושלמי איך כאפ אן נאר איין דוגמא יעצט א לעצטע דוגמא אז ער האט געוואוינט אונטער די קאמוניסטן אונטער דעם קרעמלין דארטן און פון דארט האט ער געשריבן שטילערהייט זיין פירוש אין ירושלמי איז געווען א מענטש אליינס און נישט די סביבה איז בכלל נישט געווען שייך. איז על כל פנים זעהט מען אין אלע דורות אז ס'מאכט זיך פארשידענע מצבים און מ'קען לערנען, דאס טאקע לערנט די תורה, אם אין אדם מתין עצמו כמדבר קען ער נישט קונה זיין תורה ומצוות, אז ער דארף וויסן אז פונקט אזוי ווי אין א מדבר מאכט זיך פארשידענע מצבים און מ'קען עס אויפלעבן אזוי אויכעט דאס אויכעט, און בכלל דארף מען וויסן איז אז א מענטש ווי זאגט מען קול קורא במדבר ער רופט, איז עס איז דא מענטשן. ער זוכט כבוד, אבער אז א מענטש וויל תורה האלט זיך פון אדם עניו, אזוי ווי מים וואס גייט ממקום גבוה למקום נמוך, וועגן דעם האט מען געגעבן די תורה אין בארג סיני, ווייל ס'איז נמוך שבהרים, ס'האלט זיך קליין, אזוי אויך א מענטש זאגט ער וויל וואקסן אין תורה, דארף ער נישט קוקן פאר די כבוד און פאר די אויסערליכע זאכן, ער דארף עס נאר טון לשם שמים, נאכדעם סוף הכבוד לבוא, מען זעט גדולי ישראל אין קליינע שטעטלעך און קליינע ארטשאפטן, מ'האט קוים געוויסט פון זיי, זענען געזעסן אין ד' אמות און געוואקסן גאר גאר גרויס, אמאל זענען זיי יא געווארן נתפרסם אמאל נישט, אבער זיי האבן געטון זייער עבודה און זייער תורה, צו ווייזן אפילו זיי זענען געווען אזוי ווי אין א מדבר וואס קיינער האט נישט געוויסט פון זיי, און פון דעסטוועגן דאך זענען זיי געוואקסן זייער גרויס. איז דאס איז די אלע זאכן קומט צו לערנען דעם, דאס איז דער משל פונעם מדבר, עס קומט דאך אויס אז מען ליינט דאך געווענליך פרשת במדבר פאר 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 קריאה פאר דעם הייליגן יום טוב שבועות קומט אלעמאל אויס 90% קומט אויס פרשת במדבר צו לערנען אז יעדע איד אין יעדן מצב אז מען האט דעם ריכטיגן חינוך מיט די ריכטיגע רצון און מען מאכט זיך די ריכטיגע סביבה קען יעדער איינער קונה זיין תורה ממילא עס איז דעם שבת האב איך יארצייט מען האלט אפ די יארצייט פון די קדושים די זיידע רבי אברהם שיע העשל בן איינער רבי אברהם שיע העשל בן איינער רבי מאיר וואס האט זיך גערופן היבנובער לובלינער רבי, שפעטער צווישן די צוויי וועלט מלחמות האט ער געוואוינט אין ווין, האט ער געהאט א בית מדרש, און איז געווען אויך א מחותן מיטן א קרוב מיט א מחותן מיטן בעלזער רב, זיין זון רבי שמואל, געווען אן איידעם ביים בעלזער רב רבי אהר'לע זכותו יגן עלינו, איז על כל פנים איז נעבעך אומגעקומען צווישן די קדושים ביי די דייטשן ימח שמם, האלט מיר אפ היינט זיין יארצייט, געווען אן איידלער איד אין אלע הינזיכטן. און האט זיך געפירט אזוי ווי א בן אנשי קדושים, אזוי ווי אן איידלער איד דארף זיך צו פירן אין אלע הינזיכטן. איז על כל פנים זאל זיין די תורה לעילוי נשמתו, די אייבערשטער זאל העלפן שטייט פאר שבועות, אז מיר אלע האבן געדארפט האבן א רפואה האבן געהאט א רפואה, און אלע וואס האבן געדארפט האבן א ישועה, אם אין קמח אין תורה, מוז מען דאך האבן פרנסה, ממילא זאג איך בדרך צחות, אלע שפיטעלער האבן זיך אויסגעליידיגט ווייל ווייל לכבוד מתן תורה, קבלת התורה, און זענען אלע געווארן געזונט, זאל די אייבערשטער העלפן. אז אונז זאלן אויך זוכה זיין, מען גייט קעגן דעם יום טוב, דעם פרייליכן הייליגן יום טוב פון שבועות, דעם זמן פון קבלת התורה, עצרת בינון לכם, הקהל מודים, זאל דער אייבערשטער זען, מען זאל האבן אלע ברכות. ברכות גשמיות, ווייל דער איד'ס גשמיות איז דאך רוחניות כידוע, במילא מען זאל זיין רפואות און ישועות, געזונט, פרנסה, נחת, שמחות, אין אלע ענינים, מען זאל קענען קעגן גיין מקבל זיין די תורה מיט פרייליכע הערצער מתוך נחת אין אלע ענינים, און דוד המלך איז פארבינדן מיטן יום טוב שבועות, מען זאל זוכה זיין צו די גאולה שלימה בביאת ודוד משיחו במהרה בימינו אמן.